Boha amangboru, pasipuk hamu ma asa hum hatop. Tolu bolok ma hita tulang. Gabe amangboru, gabe. Jadi songon dia ma ujung ni on? Asa tapasahat tu dongan sahuta. Dia nama di hamu dongan sahuta nami. Hatop hamu ma, hudok hamu ma. Gabe jala horas. Jadi pinangido tu dongan sahuta ni parboru. Asa songon ma hita marnatampak. Wah, hita mangkatahon. I ma. Gabe jala horas. Ala denggan do hubereng hami ulaon i, mulai sian manghata sinamot hita, sahat manjalo pasupasu parbagason dohot ulaon sadari on, dung denggan do hubereng hami. Dohonon nami ma hata ni natuatua tu hamuna paranak nang parboru. Balintang ma pagabe tumandangkon sihadoan. Arimu do antong gabe, ala tangkas do hubereng hami hamu masipang. Silamlam aek Toba, silamlam uruk-uruk. Tung sude do hita marlas ni roha, ndang adong na marungut. Oke. Dohonon nami ma hata ni natuatua tu pengantin. Sai anggiat ma tuan laklak, tuan sikoru, tuan anak, tuan boru, donganna saur matua. On pe di hamuna hulahula nami, di na laho mulak pe hamu tu Medan. Asa sonang saur matua hamuna di pardalanan. Dison nunga hujalo hami songon olopolop, dalan mangolop tu Tuhanta i, ala denggan do ulaon i mardalan mulai nangkin sahat tu na so. Antong, rap mandok ma hita hata olopolop tu Tuhan i. Olopolop, olopolop, olopolop. Dilanjut ma tu ulaon sadari. Ulaon sadari na, molo. Ulaon sadari. Ulaon sadari on. Tu ulaon sadari ma tabaen. Jadi di hamu hela nami, boan hamu songon ampang i. Jadi, amang simpul ulaonta. Tangkas dison dope tulang nami, hulahula nami. Mambaen tangiang na uli, tangiang na denggan. Manungkun hulahula, ulaonta sadari on. Pasahat hami mambaen tangiang panutup tu tulang nami si Jarot Simarangkup. Mauliate. Gabe jala horas. Jadi laho manimpuli ulaonta, marende hita saayat, dung i tatutup mangolop tangiang. Pasupasu hami. Rap mangendehon ma hita. Pasupasu hami, o Debata nami. Sai sonang bohimi tu hatubuan sude. Jadi tatutup ma parpunguanta on, martangiang ma hita. Mauliate dipasahat roha nami tu Ho ale Amang pardenggan basa na di banua ginjang. Hupangkilalahon hami tutu asi dohot denggan ni basam di bagasan sadari on, na mangiringiring hami. Dilehon Ho di hami ari na tiur, las roha nami. Nunga denggan be pangkataion nami na marhulahula marboru. Alani i ale Tuhan, tambai ma pasupasum, suang songon i ma di pengantin. Tongtong lehon di nasida roha na marsipaleonan. Mauliate ma di Ho tu ale Tuhan. Pasahat hami ma tu Ho hamauliateon ni roha nami ale Tuhan, di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amen. Jadi tu hita pe saluhutna, di angka konsep on taboan ma i jala taparsiajari. Naung taparsiajari nangkin tapeop ma i tu rohanta ganup. Jala adong do di pudi konsep on parsingot ni hasahaton ni angka parjambaron. Dison tapelajari ma i, atik beha sebagai boru hita, manang na hasuhuton pe hita, asa taboto sude angka hapeakanna. Songon i ma jo na boi hupasahat hami. Mauliate. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, jala nunga simpul sude ulaonta, i ma songon rencana mambaen tu ulaon adat di bagasan hahipason hita. Jadi na roha alana nunga simpul pas jam 5, penutupan ma, hita tutup ma parpunguanta on, hupasahat hami ma tu panasehat laho manutup, baru mandok hami sebagai panitia. Apresiasi yang pertama hupasahat hami tu angka dongan naung mangkalojahon jala na marancang ulaon on sian awal sampe tu na laksanaan sadari on. Nah, memang sian awal pe sabotulna adong do memang boha do tampilan ni lebanta on asa berbeda sian na asing laho tuak. Jala nga piga tahap hita lalui, termasuk nama di bagasan sadari on. Jala memang on dope tahap-tahap ni punguan komunitas Lapo Tuak na boi au bertahan lama. Biasana sai adong do i ale paling 2 taon, 3 taon. Dohot kegiatan-kegiatan. Jadi ini kegiatan sangat positif. Namun saran, songon naung tabahas nangkin, ala on memang memerlukan anggaran yang besar. Boi do baenonta berupa diskusi, ala godang dope nangkin mentah dope ate. Sangat mentah dope sabotulna, alai molo hubereng nangkin, parlapon dua hali nai pe latihan on, songon on, yakin do au di pesta unjutan on nga tampil on di gedong. Alani aha, latihan. Jadi, apalagi na godang do nunga tenaga naposo tong di aha on, di lebanta grup on. Molo poso dohononku nunga 50 tahun ke bawah. Molo 50 tahun ke atas, ba ndang tarajari be hami. Artina, sak maol be laho marsiajar ala memang sudah tercipta pemikiran i songon i. Molo tung pe hami rupani do halak Sitepu, Sinaga, Simanik. Artina, i nama maksimum nami. Anggo na lebih be tampil, hulala ndang be. Kecuali Lae Sinaga memang sian awal nga tampil. Boha do songon Lae Sinaga sude marsogot tenaga-tenaga potensial ni lebanta on, i do sabotulna. Ndang adong manang na dia. Jadi, mauliate ma di acaranta sadari on, au sandiri ndang husangka songon on. Sampe na sogot, au sabotulna gabe songon na boha ma pemikiranku ate. Ah, paling begitu-begitu. Alai udut hubereng saonari. Luar biasa. Jadi, songon i ma, mauliate ma di hamu angka na mangkalojahon, dohot di angka dongan sapartungkoan saluhutna. Mauliate ma. Jadi, songon na manambai hata panasehat, songon sian hami, parjolo ma mandok mauliate tu hamu, tu hita saluhutna, di na dilean hamu tingkimuna na ummarga i. Jadi, songon i ma haringkoton ni rohanta be di panguripanmuna. Alana boi tapatupa on alani hita do. Jala adong do songon toktok ripenta, jala tarida ma i. Tarida ma i na tabaen on merupakan sipanganon lampet sian hita do saluhutna i amang ate. Pangidoannami di tahun-tahun yang akan datang, boi do hita tingkathon muse on. Boi do, nangkin nga dipaboa panasehat mansai las rohana. Ndang diparbagaimana boi hita songon on. Mauliate ma bang, tiroi hamu hami, asa boi sai anggiat lam tu majuna parpunguanta on abang ate. Jadi di hita pe bang, marsituganan ma hita. Molo adong boa-boa sian pengurus, tu satop ma hita sikapi. I do taridana hita na tabo sada parunggulan. I do pangidoanku, pangidoanku, molo taringot tu pambahenan, sude do hita mambahen. Lumobi ma tu halak Lae Sinaga, memang tingki mempersiapkan materi on memang botul sampe rongit do irigati, ipaspasi patnami, isi ma hami karejo dohot amang Sinaga. Jadi mauliate ma laengku dohot amang Situmorang, iboto Lae Sipasaribu do ate. Jadi, dan ditamba ma di hamu angka bisuk ate laengku Sinaga ate, dohot Lae Situmorang ate. Songon i halak abang ate. Boi. Songon i di na mangalului dana halak Lae Siburian, mauliate ma. Tamba do anggaranta tu ulaon on. Jadi molo dihitung pe annon, adong ma annon sian panitia bendahara hitunganna, molo pe lobi annon masuk ma i tu kas untuk tu perayaan Natal. Sai anggiat ma lobi. Jadi mauliate ma sian hami. Jadi ma songon rencananta, molo boi muse tu taon na ro, molo boi laho ma hita mungkin mardalani dohot angka inanta soripada ate, inang ate, rade ma hamu ate. Ala hamu do sitiop puro, tong ma dilehon hamu ate, unang sungkun-sungkun hamu di dia gajinamu. Ate, asa laho do hita tu aha, mardalani. Ate, unang diparbagabaga hamu ate da. Ai hita do. Ai hita do. Oke. Mana tahu dong jadi janggola hita. Oke, hami ma ate, molo rencana on ba tangiangkon hamu rap manangiangkon hita ate. Mungkin manang tu Salingkasi hita marpariwisata ate. Jadi songon i ma, mauliate godang ma di hita saluhutna, hita tutup ma, pok, pok, pok. Horas ma hita saluhutna. Masuk ma tu sesi hiburan.